Bizim köyde özümizniñ, bütün özümizniñ millet edi. Özümizniñ tilde laf ete edik. Özbekistanğa kelgen soñ rus tilinde biz laf etmey edik bir şey. Daa bir bukva da bir şey de bilmey edik. Laf, ne aytqanını da añlamay edik. Anam, znaçit, çapasını taşlap, eve kelip, anasını baq, endi bitamnı baqayıq dep kelecek vaqtında qaytardı. Qamçıdan urıp qaytardı. Qamçı. Aqşam üstü vaqıt keldi, anam keldi, bitam keçindi. Qırım er bir yeri de yahşı. Qırım çölü de yahşı, dağı da yahşı, deñizi de yahşı, episi yahşı. Onıñ içün niçün begenmeyik? Biz özümizniñ toprağımızda yaşayıq.